Hey guys, today is November 24. Birthday. Pum param pam pam. Chico, Chico, Chico. Behave si Chico. Pag-hi. Hi. Nag-hi ka, nag-wave ka la. Okay. Pag-hi kam, pag-hi, pag-hi kam. Hi, pag-hi kam. Pag-hi. Pag-hi, pag-hi Kim, pag-hi. Chico, where are you, Chico? Kagyat mo talaga, burod ka pagod, ano? Uy, si Pipoy. Oh, ay, pagluluksod, dunakbado. Oh, pag-hi, birthday girl. Pag-hi. Pag-hi, Emilia, pag-hi. Hi. La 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 la.